Green Line Society tu ki ase najani kena ase. To tahan tu government ke bi collaborate kuri kena ekta kam kuri ase. Number one tu hoile Khokon ase, aro two tu hoile May bhitor te hi lagai dise koile ekta bi namuribo. Hello everyone, once again welcome back to my channel. To aji tu moi Green Line Society koi kena ekta project ase, mohan laga Anadongri jurisdiction te ase. So just 1 kilometer away from our village, bishi osor te ase. Aro tahan Green Line Society koi kena ekta ase. To tahan la society para bishi bhal kam ekta kuri ase. Manu bishi para Green Line Society tu ki ase najani kena ase. To tahan tu government ke bi collaborate kuri kena ekta kam kuri ase, bhal kam ekta kuri ase. To tahan para Green Line Society la member tahan 20 jon ase yate, ekta group hoi kena tahan kam kuri ase. To tahan la member para detail para koi dibo. Aro etu la video tu bishi ekdam informative hobo. Aro para tak bishi manu ke pohonchai dibole, share kuribole napahoribi de koina sob ke etu request kuri ase. To chalo. Aro location tu etu ase de. Etu hoise koile Anadongri village jabo, etu la rasta para. Aro etu hoise koile Kiphire la rasta. To jaga tu etu ase. Poila Isor nam uchai kuri dia ase. Aro aji yate aman Green Line Society te Mister Vithong, YouTuber, matia karne tai khushi para yate pungji jaise. Etu para aman Green Line Society para tai ke bishi thanks dia ase. Tu aman Green Line Society tu hoile head office Kiphire, district Kiphire, Nagaland, Green Line Society registration number, Home Department 5659, date 14 October 2009, motto Life, Health, Environment. Aman nijor para kam kuri kena progress kura laga etu aman Green Line Society para etu sab manu ke koi dikhabo koina tai mati kena ase. Tu aman para khuri ki ki bijan lagai kena ase etu dikhai dibo. Number one tu hoile Khokon ase, aro two tu hoile Holok ase, aro three tu hoile pine tree ase. Tu etu khan tu hoile per piece rupees 15 thakibo. Tu hoile kun para lobole mon ase, ama khan para phone number di kena ase, tate sai kena call kuribi. Aro project tu hoile Meitei Multipurpose Anadongri village te ase de koi kena etu janai dia ase. Thank you. To yate kam kuri thaka etu khan bi sob bi Green Line Society members khan hi ase. Aro tahan koa nishina ekdam susta para de ase. Interest thaka manu khan toh screen te number dia yate, you can call up anytime. Apuna khan kiman lagi ase pai jabo de. Aro moikhan ekjon ekjon support kura tate moikhan blessing bi dangor thake de. To support kuribole bi napahori dibi de koina etu bi koi di ase. Acha, ami age te koa nishina, aman laga yate pigeon khan tu lagai kena ase. Etu Khokon aro Holok aro pine tree, etu khan mix kuri kena ase. Ki ki lobole mon ase, ahi kena loile bhal hobo koine etu ama khan para kinaka seedling kuri kena ase, etu dikhai dibo. Dam tu hoile ki ki khuri hoile bi per piece 15 rupees hi thakibo de koina etu bi janai di ase. Etu khan ase, etu khan tu khokon bi ase, aro holok bi ase, etu khan sab mix kuri kena ase. Etu khan kun kun pra lobo, etu khan hoile koa nishina per piece 15 rupees hi thakibo de koina etu bi janai di ase. Aro kun kun pra lobole mon ase, etu ama khan pra phone number di kena thakibo. Tate call kuribi aro tate pra he kiman piece lobole ase, etu apni pra he koi dile bhal hobo koina etu bi janai di ase. Kile ajikali etu khuri kiman lagai kena ase, etu tu itya season ase. Etu par kurise koile etu muri jabo. Etu karne May bhitor te hi lagai dise koile ekta bi namuribo koine etu bi janai di ase. Palm tree koa tu etu ase. Per piece etu bi 15 rupees thakibo. Hello. Moi khan kam kuri ase de, Greenland Society te. Bhat bi bishi khai loise. Bhat bishi khai loi kena kam kuri ase. Ai kena khuri bi loi dibi de, morom pra. To tahan ghor bi complete hoi kena ase. Tahan la kitchen ase etu. Just choto moto he hua nai. To tahan etia kam kuri ase. To sabi. Etu nishina ase de. Aro yate moikhan kuntu fishery pond dikhi ase, etu bi tahan maintain kuri ase. Aro kunba manu moi la channel te notun sai ase koile, apni khan khushi paile, please don't forget to subscribe, and to all the viewers, like, share kuribole bi napahoribi de koina etu bi janai di ase. To chalo, I'll see you all in my next video. Bye.